Shvngbe kaq svng pàmvrá. Dèni rá tiqkvt tashìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màko dvbùshv̀ng mòngkà 12 tut 13 ciq kèní 17 ciq høq rá tiqkvt tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Wemèpvng Yesu angkà kèní shvwá lúnlv́m dvpvt angmaqí Parisherì nvng Herod mvdò kèní vsvng tiqmaq Yesu yv́ng svng dvzá ròe. Angmaq tuq ráì kvt ang svng, Shvrapèá, nà nø døng we kà wa èshø̀n we gø, nàí vsvng mv̀rshv̀m svng mèrvwìngò, gvray dvrá døngdøng wa shìngøtnò we gø, kagǿ svng gø mvnànatnò we gø, nøngmaqí shá bǿshà. Geza goqkv́m svng kuyagún lùng nø dvrá èma, màdvrá ma, nøngmaqí kuyagúnaì ni ma, mvgúnaì ni ma a lòe. Iwe angmaqí vní nøtnøtnò we svng angí sháò rvtnø, ngà svng pvwá nàløtshàe ma, ngà svng gv̀msùng tiqgø̀m dètànvtshà a lòe. Angmaqí gv̀msùng tiqlap tvlèaq nà kvt, angí vsvng hang nvng mvdv̀m vrūshaq kà yarì nø kagǿò íaò ma a lòe. Angmaqí ang svng Gesaò íe a lòe. Wekvt Yesuí angmaq svng, Gesaò írì nø Gesa svng, Gvrayò írì nø Gvray svng nàtv́nganøng a lòe. Weyv́ng kèní angmaq nø ang svng gvzà dàá mì. Mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m mvdv̀m taq Gvray yv́ng kèní mòngzvròng laq tuq dá.